Peb los noj peb caug nyob xeev Xeev Khuam, 2024, vas thib 29, 12 hlis ntuj mus rau tag kis ces yog hnub tshiab lawm na. Peb kwv tij Hmoob noj raws li poj ua tseg yawm ua cia na, nyob lub zos Doo Daj xeev Xeev Khuam na. Leej twg pom no nrog peb zoo siab na. Tej niam tej txiv tej pog tej yawg muaj Hmoob kawg nkaus li. Sawv daws tsis muaj qhaub tuas tsis muaj koob nkeeg dab tsi na, sawv daws tuaj lwm sub no. Hnub no peb tuaj lwm vij dab tawm rooj lwm vij npog tawm ntsa, lwm li peb txheej peb tis vij dab, lwm li peb txheej peb tis vij npog, lwm li luag ncauj lwm li luag nplaig os. Lwm khawv yeej khawv yus, khawv txiv khawv kuv, kuv sab mob sab nkeeg. Peb rov no, yuav rov li plig niam plig txiv os, yuav rov yuav coj li plig qoob plig loo, coj li plig tsiaj plig txhu plig nyiaj plig kub. Coj plig tub plig kiv os, niam los niam coj txiv, txiv los txiv coj tub coj kiv, tub kiv los hlob los hlob coj yau os, yau los yau coj hlob, tij los tij coj viv os, viv los viv coj ncau. Sawv daws los nyob kom vam ntws xwb xub ntab os, los nyob kom nroo ntws xwb xub mus. Txiab kom tsis muaj mob, qav puas kom tsis nroo nkeeg os, txoj sia kom ntev npaum tus dej, lub zog kom luaj lub hauv toj na, los nyob dej dawb txhuv huv. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij peb txooj cag haiv neeg Hmoob os, kom xyoo no mas peb lub zej lub zos no txhua xeem Hmoob na, tej poj niam me nyuam leej hlob los coj tus yau, tus yau los coj tus hlob, leej hlob txhawb tus yau, tus yau txhawb cov niam cov txiv, txhawb tej neeg tej tsav, txhawb yus tus phooj tus ywg, txhawb yus tus txheeb tus ze, txhawb yus tej nyiam plig qoob plig loo. Xyoo no noj tsiab peb caug no lawm, dhau qhov no mus sawv daws yuav khwv kom tau tsheb los khwv kom tau nyiaj los yuav tsheb coj los peem, coj los pab lub neej nawb. Tus ua lag ua luam los yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj os. Hu plig los kom taw qaib los kom zoo nawb. Sawv daws mus tsev zom zaws li no ntag nawb, los mus noj peb caug nawb. Los mus, hlob los hlob coj yau, yau los yau coj hlob, niam los coj txiv, txiv los coj tub coj kiv coj vij coj ncau nawb. Tus no tua phom lawm tus no na. Nab tua phom lawm tus no. Zoo nraug tiag tiag na, thiab muab tau mob coj los ua koom lom nawb. Tus no tsis tau muaj poj niam na, leej twg tus ntxhais nyiam no hu tuaj na. Hu tuaj na, tus no hluas nraug na, tsis tau muaj poj niam na. Yog kawg. Nws lub npe hu ua Es Vwj no na. Muaj ceem tiag tiag lawm. Peb noj peb caug muaj ceem tiag tiag lawm. Lawv tua phom rau qhov ntawd lawm. Txhob pov ncaj neeg lawm. Los mus tsev lawm tej niam tej txiv kwv tij phooj ywg lawm. Los mus tsev lawm, hnub coog li kawg lawm. Qhov phem qhov tsis zoo los, qhov phem qhov tsis zoo los nrog hnub coog nrog li kawg lawm. Peb tus phab ej npliam tus no lawm. Yog, noj ib cim peb caug lawm, koj yuav mus ua si qhov twg os? Pais Xa Vam los? Pais no ces kuv coj koj mus tham hluas nkauj na, mus nrhiav ib tug niam yau rau koj na, ib tug niam tshiab tshiab los ab mos rau koj na. Txog qhov kawg es rov qab los xu qhaj peb tus phab ej npliam na.